Su Casteddu giogat in Firentze. Partzida meda tosta, non si podet prus pèrdere. A pustis de sa partzida pèrdida contra su Benevento, su Casteddu depet a mala boza e carchi puntu si cheret cambiare s'andatzu de su campionadu. 14 puntos sunt tropu pagos si andamus a bìdere sos giogadores chi su presidente Giulini at comporadu. Si rischiat de calare tropu a fundu a pustis de sas ùrtimas tres partzidas pèrdidas. Oe in Firentze carchi cosa depet cambiare. Torrat Godin e Nainggolan tenet unu pagu 'e prus de allenamentu. Sunt issos duos chi podent azudare e ischidare totu sos cumpanzos. Di Francesco at seperadu de che pigare totu s'iscuadra in ritiru carchi die innantis de giogare contra sa Fiorentina. Una volontade pigada pro abarrare totu paris e ammaniare menzus sa partzida. Dischimus totu chi serbit meda passèntzia e atentzione, ma non si podet prus isballiare.